isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Vilma ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, narigat ti adda a kasasaad may ti biag isu a nagabrudak. No maminsan damdamagak iti bagik no aginggat kaano pay nga ta ti kabaelak nga isakripisyo para iti pamilyak. Aginggat kaano akpay nga ta ang makidaksanggasat. No iti tunggal pan nakidaksanggasat wano ilalaban ko iti biyag ket kaslakarkaro akmet amasaksakitan. Miss F, sublian taman ti tawen 2017. Dandanin malpas ti kontratak idi ijay Saudi. Kastoy man dagiti pasamak. Agan-anos ka pala ang dita alakay. Sana bale, tadandani mo ten malpas ti kontratak dito'y Saudi. Agawid akon iti mabiit. Un ka di. Awan rumbo nga pagdanagam. Tatalaga mo't ana-ano sak bakit? Ah? Un mo't kit di Banag apagyamyamanak mo't unay iti Diyos. Ngamin, inikanak iti asawa ana-anos. Nagagat kan man nakaawat. Apo? Oo, na yun dahi pa nang idayaw mo kanyak bakit? Siyempre mo't Ure asino mo't nga asawa. Talaga nga idayaw na kikaskan ka, Gerald. Agpatatalaang mo't ana-anos. Nagagad kin man nakaawat ng asawa bakit? Oo, di quits na laang lakay. Ha? Una. Maliwan tanto man ang tiagsarita intun bigat bakit? Maturo ka kam. Tamasapak pa yung mapanagtrabaho intun bigat. Sige nga rod lakay. Maturog kan, tagsagan akmeten ang mapanagtrabaho. Sige bakit? Agan-anad ka dita. I love you. Wan, agan-anad ka mat dita lakay. I love you too. Bye. Hey! Salagay! Hey! Hey! Ay, Jaguar! Ay, salakay! Ay! Naimbag nga oras yan, anang. Day, si kamat gayam ti tataulang ti aso. Kunaklakit din no asino. Maladumanon ka Agyaman ak nanang. Agtungaw ka anak ko. Kaya't mo ti agkape, ta itimplaan ka. Saan nanang? Di magasak labit, umay ko man ibilin, nagitapu ko yaw. Bapay, sa dino ti papanam aya, Gerald. Agbuhos kami ngamin ita, iti pagtrabahuak. Amangan no, ag-overtime kami. Kat marabyan ang agawid nanang. Kaduan nyo pa'y kumadag iti ubing iti balay, intun malayam. Ay katun day talaga yaman ako. Awan parikot iti dayta. Siya kun ti makaammo kadag iti apo ko kanak ko. Bagyaman ak nanang. Adamat kit di mabalin ang mailuto iti ref. Ta nagpalingkiyak mo iti dikalman. Da kayon ti mangkita, no niya ti iluto yaw. Wen, awan rumba nga pagtanagam. Siya kun ti makaammo nga agluto iti pangrabyanda. O sige nanang, kit ulitek man ang tagyaman ha. Sana bali ta agawid ak matadagos kalpasan ti trabaho mi. Wen, di mo pa kadanagan dagiti anak mo. Ta siya kun ti makaammo kadakwada. Agan-anad ka iti trabaho manak ko. Wen nanang. Hello, lakay. Narubuatan ka din dagiti ubing? Kung bakit? Naitulot ko pa itan ay di pagadalan. Mapanak mo din iti trabaho. Anya nga iti inlutom abinalon da, lakay? Frozen foods manan Isumot nga minti kayat da. Okay lang ang matkit di, basta saan aka na yun. Intun maminsan, pag sidaumot ida itinatang. Ay na, among
Mutun dagiti anak mo, sanda kayat timangan no nating tisida. Kay kaya't dapat aglabay ti gatas uno maylo ngam ti agsida itinatang. Pilitam ngamin ida di mo itulok adida agsida itinatang lakay. Bayam, tapag sida agtoy da itinatang inton bigat bakay. When oray saan ngamin apuro natang tapno kayat na, lao kamit laang iti karne wano sida. Uy, bakit? Mangluto akto iti sinigang tayo ti balunan da. Wan lakay, mayat matlaang no agsabaw damat, saan apuro prito. Sige nga rutan, nanay. Asidig ako niti trabaho. Awagan kan tumanan inton malam. Wan, sige nga Rudan, agan-anad ka dita ha? Wait, di nakpakadanagan. Takanayo nakagan-anad para kada kayo kadagitian nakta. Sige, depoy kong daytoy. I love you. Sige lakay, I love you too. Bye. Silsaw! Silsaw! Apay ka day. Ay, ni Gerald, intaray da ka no ija ospital. Ha? Anya? Apay ka daw. Ano ti anak na bagay? Ay, ka mula kay. Basta ti kuna ni Roger. Natinag ka no iti pagtrab-trabahuan da. Kat intaray da ni ija ospital. Ay, kat agrubat kan ata mapantan ija ospital. Wala kay. Da kayo pa lang nga ti makamo kadagiti anak ko, nanang. Sige, katagyaman ako, nay. Bye. Nay, apa yan, Vilma? Agsangit kamutan. Pangasim. Tulungan na ko mga pagkada-kada, madam. Ha? Wala saan, sikan ti mga ipakada kanya. Total, sikamat tinangayap kanya ngagtrabaho kada kwada. Ni, aguray ka man, friend. Saan ka amawatan? Na-aksidente ka no ti asawa kiti pagtrab-trabahuan na. Anya? Intaray na ka no iti hospital. Delikado ka no ti kasasad na. Hala. Diyan ko nurayan amalpas ti kontrata. Naskan nga agawid akon. Iso apang nga asim tatulungan na kamakisarita kadagiti amot na, friend. Sige, sige. Urayan tangarod asumangpot da, madam. Di ka madalagan takuyugan kang agpakada kadakwada apaman asumangpot da. Diyos ko. Atoyak kasi papakumbaba dumawat iti kaasim. Ispalam ko mati asawa, iti mabalin apa kay sagmakan na. Amumat ababasit pa'y dagiti anak mi. Isa pang asim ka di tadi mo pa'y alalaan ti asawa. Diyak lakit di ka ba ilan numapukaw ko di asawa. Kitawag tinaan-anayapan narambay mo ka na kami. Diyos ko. Di mo ko mabaybayan di asawa. Pangasim, Diyos ko. Nakakasiman niya asawa, tata. Ay, huwag nga road, balasan ko. Kasano kami lang, no? No. Saan? Di ka ko magpanunot iti negatibo, balasan ko. Pacheck, aging bagpay ni Gerald. Ada si ti Diyos, anak ko. Iso amamati asaan na abaybay ang ti asawa. Malalala, gusto na ita na panagsangsagit mo, anak ko. Di mo unay tagladingit. Masapol nga ipakita malatibker ka. Di ka kumagpaabak, itiliday ang marikrik na. Si Bibiag pa'y asawa mo. So, di ka kumamapukawan, itinamlama. Pilma. Pacheck ang lumablaban ni Gerald.
Isu nga orayin tayo aging gaamandan iti puot ta asawam. Ituloy tayo latati ko marara. Amaw kasumpatan tumot laing ti Diyos nagitikid daw tayo kinkwana. Basta lakit din napasnag tayo ako mararag anak ko. Urayan ng ti doktor ti desisyon tabakit. Ay, Celso lakay. Nakasaritak mo ito ni Vilma. Kat kunana nga adda ka data ti desisyon. Ngam numabalin ka no. Kat panasan tayo latang ipa-opera ni Gerald. Man-mano ti makalasat iti operasyon ti ulo, lakay. Iso panag ko na. Kat oray saan tayon nga ipa-opera. Amangan nga no di na mailasat. Kat adada amapukaw tati kakaisun ang anak ta. Ay, Sabel. Iyawit tayo langan ijay balay. Tani, dakalan ti bayadan tayo dito ospital. Nakasarita kun ti Dr. Celso. Impudno na ti kasasaad ni Gerald. Saan basta-basta mailasat ti anak ta ti operasyon. Kit kasano? Iyawid tayo nga rudan ti anak ta. Kapilitan na kastalakay. Iyawid tayon ijay balay. Tada tayon ti mga iwan kan kuana. Kinapudno na. Danda ni makabulan mimot iji ospital, friend. Saan mat ngamin nga manugot da katugangak ang maopera ko mati asawak. Iso nga inyawid min adito'y balay. Kat, kumusta mo ti asawam, friend? Dayto komatos. Nakaidalatan anak ko oxygen. Pagsisinublatan mi abang bantayan. Ay, apay ngay mat asan ngayon manugot da katugangam amang ipa-opera kanila kay mo, friend. Delikado ka no, friend. Ngamin, man-mano ka no ti makalasat no maopera iti utak. Ay, sa bagay matkit di No kumata na sigod, mabalin siguro. Nagdakkel ngamin agatad ti magastos no bilang. Ken masapol nga ijay syudad ti pakaoperaan na. Day talaang agpaiso friend. Saan mata basta-basta ti magastos? Ay, wan nga rod, friend. Iso nga inyawid min Masapol na pa'y kumati ag therapy. Iso na lang ang tawan mo't aramatan mi. Iso ada kami latan ti agsisinublat amang mas masahe kan kwa na. Bay friend. Kanayon kayo nga inayon iti kararag ko. Agyaman ak, friend. Kunada ang milagro ang mailasat na pa'y. Ngamang namnama aklat na. Makarecover tumatla ang ti asawak, friend. Di ka maawanan iti namnama, friend. Amok asaan da kayo abaybay ang ti Diyos. Aywan, isend mo tuman gayam kanyak ti Gcash account mo. Adabasit itad ko atulong. Isupay agastusan nyo, friend. Ay na, agyaman ako na friend. Kaasim mo't di manugang tabakay. Pimarbangon man na bimangon tapno agluto iti lako na adikit kin sidaan iti pagadalan. Ay, wan nga rod lakay. Ang amanyangay nga rod. Talaga akas tatibiyag. Naimbagkit di ata adapay ti kantin a pagbirbirukan na iti inaldaw. No awan laeng, nakarkaron a marigatan a mangisakad iti pagbiagda. Uwin mitgit di no may papaniti kwarta. Saan tamit ida matulungan, tawan mo't trabaho ta. Pilang mo't basit a pensyon ta tinamlamaan ta iti binulan. Kan may sa bakit kan lakaitan. Iso ang mamatiak ang maawatan data ni Vilma. Uwin mitgit di bakit. Tulungan talatan ang mga sikaso kini Gerald. Iti kasta, saan nga isupay nga aramiden na inton agawid, manipod iti pagadalan. Uwin day talangin ti may tulong ta kadakwada. Ti mga sikaso kini Gerald, kastamutan ka lagi ti apu ko ta.
Ay na, agyaman ako unay Diyos ko. Naibos man ang dagiti lakok ita. Uray kaskasano, adamot basit ganan siya. Adamanin igatang ko kadagiti masapsapol ijay balay. Kastamatan iti agas ni Gerald. Tinasayahan. Idulin kon dagito eh. Iti kas na, makaawid akmat anasapa. May baga oras mo, Velma. Naibusan tila ako mamerenda. Ay, uwan, sir. Naibusan. Enton bigat tumanan. Okay. Sige. Agsubliak to lang arutan enton bigat. Sige, sir. Ungayam. Anya day jay, sir. Among, Vilma, ubing ka ba ititawan mo at 35? Ha? Patya ka makabirok ka pa iti lalaki ang mga yat ken mangilalakin ka. Anya? Di mon parigatan pa iti pagim iti maysa ako matos. Ha? Arig na kat natayin ta asawa, iti kasya kasasarad na. Iso ano siyak ti siga. Panawa kon, katagbiro kaklangin iti sabani. Jay lalaki o makaitad kanyak iti nanam ayabiyag. Kasjay. Bastos ka. Ha? Tapno ibagakan ka. Awan karbengam amang ibaga iti kasta kanyak, sir. Kan maysa, kabailak abyagan ti bagik, agraman ti pamilyak, babaan iti bukod ko a diskarte. Ha? Ay, kuha, Vilma. Iso apang nga asil tarumar kayon dito yung pwesto. Pumanaw kayon, kat saan kayon nga pakita pa'y. Panaw! Ay, pasensya kan lakay. Medyo naladawak ang nagawid. Impaibos ko pa'y ngamin dagiti lakok. Naimbaglaangan, tada ni tatang kininanang amang bambantay kan ka. No kas di nga adaak ije pagadalan. No awan dalaang, jak amon no anya ti pamayak. Ay, Diyos ko. At tuyak manan asi papakumbaba nga agkit daw ititulong kan kaasim. Pagimbagam ka din ati asawa. Isublim ka di iti normal ti kasasaad na. Tapno adda katulungak amang isakad iti pagbiag mi. Pangaasim ka di, Apo. Bakit? Apay ka di lakay. No bilang nga tata imanugot ta nga ipaopera ni Gerald. At nga ta posibilidad na anagimbagan ti anak da. Dahi tatidyak masungbatan lakay. Ang panagkunak, no bilang ta na opera ti anak ta. Nalabit nga awanan ang makitkita ta. Ha? Ti doktoran a mismo tinangipa ka. Aman mano ti makailasat iti operasyon iti utak. Iso ang nagdwa-dwa ak. Jakmut kayat nga isakripisyo ti anak ta, lakay. Una, iti kasta kasasaad na ita. Kaslamit langin na tayo ti anak ta baka. Saan? Mamati ak nga ag-recover tumut laang ti anak ta, Celso. Sabay, Basta di tayo umibot iti Diyos. Amok adi na baybay anti anak ta, lakay. Aging gaita saan paylaeng ang naka-recover ti asawak. Nakaidalatan iti kama. Masapol aban bantayan. Ngamin masapol akanayon ama monitor ti kondisyon na. Nang runa no kasjay akasapulan na ti oxygen. Nagrigat para kanyak. Saan at ipanangisakad ko iti panagbiag mi, no dikat gapo iti makitkitak a sitwasyon ti asawak. Amok ajak kabaalan a kontrolan dagiti pasamak, iso nga intalagkon ti amin iti Diyos. Uray kastoy ti kasasaad ti asawak ita, kasladyak paylaang kabaalan nga aklunan ti agbalinto abiyag mi inton awanan daytoy. Agdua atawan metten nga agan anusak,
Dua atawan meten asyaklaangan ti mangisaksakad iti pagbiag ti pamilyak. Nang runa ti panagadal dagiti dua nga anak mi. Ngem uray iti naminsan, jak pinanunot apabigat ti asawak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Vilma. Ken ka pagayam, Vilma. Dayawan ka, iti kinatibker mo anang saranget kadagiti panubok adimteng iti biagyo nga agasawa. Ket sapay lakuma, taikan nakapay ti Diyos anamarswa iti atidog a panaganos. Tibker ti pakinakam, ken salunat, tapno maaywanan ken maikam iti napintas a masakbayan dagiti anak mo. Di ka mapukawan iti namnama pagayam ko. Amok adumteng tumetlaeng ti aldaw a masubadan dagita arigrigat ken sakripisyom. Basta itultuloy mo laeng ti agdayaw iti Apo. Alakastan pagayam, Vilma, ket pagyamanak unay tiing ka panangibiglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.